Atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kwenda kũvathũla mbaĩ ya Ekũyũ. Maiweta kana mathĩna mekũmbĩlĩte Akenya onthe na kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũneenany'a ũla waendee kũsukumĩĩwa nũndũ ũneenany'a ũla wĩvo oyu nĩ wa kũmwĩnũkya President William Ruto 2027. O kavindanĩ kau namo atongoi ala makwete mbau kyama kya Rigathi Gachagua kya DCP nĩmamwenda President Ruto aeke kũmatĩsya na kana nĩmavangĩte ũndũ makamwĩnũkya ũnyuvaninĩ wa 2027. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Atongoi aa ma ũlei maineena na ene nthĩ kũya Kiambu ĩtina wa mathiko ma kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 12 kwa ĩsyĩtwa Bridget Njoki, kala kanatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa na kĩsasi ke nyũmba mũthenyanĩ ũla kũnee maandamano ma Saba Saba, nĩmamwenda President William Ruto aeke kũvathũla mbaĩ ĩmwe vaa Kenya. Kalonzo Musyoka aiweta kana ti mbaĩ ya Ekũyũ yĩna thĩna yoka, ateo nĩ Akenya onthe. Mazungumzo, dawa ni moja, Kasongo awe one term. Jameni, one term. Tena one term. Na tutakoma hapo. Ni lazima nchi waweze kusema wakiwa watu na kusema ni Wakikuyu ndio wako na shida. Sio Wakikuyu, ni Kenya nzima. Huwezi tena, hatutakubali. Hatutakubali profiling ya jamii. Sisi zote ni Wakenya. Mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa nake nĩwalũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩtĩkĩla ũaani ũendee. Aiweta kana nĩ amũika aingĩ moaĩtwe nĩ silikalĩ ĩĩ. Na sisi tumesema sio tu Njoki, vile umesikia Mwangi pia, tumefika kwao pia, alipigwa risasi. Alikuwa ameenda kwa duka kuchukua unga, dadake amenunua mboga, anampelekea unga wapike chakula cha jioni. Ameuawa hapa Jemberi. Mimi nimetoka kule Western. Kuna kijana anaitwa Kenneth Wafula, alikuwa Karatina kwa gym, anapiga tizi kwa gym. Askari wanafyatua risasi kwa njia ya kiholela. Wafula amepigwa akiwa gym, ameuawa, tumemzika pale Webuye. O kavindanĩ kau, namo atongoi ala makwete mbau kyama kya DCP, evo seneta wa Nyandarua John Methu, maineena kũya Kajiado nĩmamwenda President Ruto aeke kũmatĩsya na kana nĩmaminĩte kwĩvanga kũmwĩnũkya mwakanĩ wa 2027. Wewe Kasongo, wewe, nataka nikwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi, na tunakuambia na tumekuambia siku nyingi, wacha kushinda ukitisha watu ukituambia ati enough is enough. Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tulikukasirisha zamani. Wakati unaua watoto wetu, sisi tunakasirika. Wakati unaongeza bei ya maisha, sisi tunakasirika. Wacha kushinda ukituambia ati tutakuona. Sisi wenyewe tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari. Sisi tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari wewe. Wewe Kasongo tumekupangia. Ni vile unajifanya mwerevu wewe. Ikifika 2022, 2027, Kasongo aende nyumbani ama asiende? Hatusemi one term bure. Tunasema one term kwa sababu fulani. Tunasema one term, Kasongo aende nyumbani kwa sababu hatutaki serikali ya kuua watoto wetu. You cannot be a president and tell people enough is enough. Ukipewa uongozi, unaambia watoto wako kwa boma ati enough is enough. Si wewe ndio rais? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya kuua vijana? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya extrajudicial killing? Ati rais mzima anasema piga vijana risasi ya mguu. Ushawahi kusikia namna hiyo? Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.